Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya, Hobi si Bro. Guys, kita sekarang mau bikin tutorial apa nih? Ikatan akan buat ikatan laras ke tabung, ya, dengan alas kadarnya. Kita nggak mesti payah bubut-bubut ulang, bubut-bubut. Oke, bahan yang akan kita gunakan ini besi knalpot racing, ya. Kita gunakan yang stainless. Oke, bisa dilihat ya. Caranya cukup mudah. Sebentar, saya ambil tangnya dulu. Mana lagi tang nih? Tang. Oh, ini dia. Ya. Kok ribet ya? Oke. Langsung saja ya guys. Ya, ini seperti ini dulu. Kita bor. Oke ya. Kita cari baut yang kecil saja. Baut, oh baut, di mana kamu? Oke, ini ya. Cek, nanti tinggal kita potong saja. Oke ya. Boleh dikuak. Cus. Cus. Nice. Sep. Sep. Guys, kita bor yang kedua. Oke. Tekan lagi bautnya ya. Agak ketat guys.
Jadi lihat deh guys bentuknya. Kita paskan yang laras atas dulu, kasih sepan dia. Jarak ukuran kita bisa setel. Nice. Tinggal kita kencangkan. Oke guys, ini tinggal dipotong. Dipotong saja. Tinggal dipotong saja guys. Oke, sudah selesai. Bisa melihat kan? Cantik kan? Nice. Oke, teman-teman, semoga bermanfaat buat yang lain. Ya, lebih dan kurang saya minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.